Esta es la historia de una mujer que confundió la persistencia con fe. Lucía conoció a Héctor y el mundo se organizó como un archivo. Fechas, lugares, objetos, nervios. Su amor fue una habitación sin ventanas donde aprendió, al final, a abrir una puerta real. Al salir del puente, él la vio. ¿Nos conocemos? No. La negativa fue exacta como un bisturí. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Su mundo se movió 1 centímetro. Bastó. Fue a la ciudad gris junto al río. Puedo aprender a no seguirlo, se dijo. Se vieron 2 veces más. Ella podía reír. Luego limpiaba el altar como quien limpia una herida. Decidió viajar. No viajó. La obsesión se alimenta de hambres que nunca llegan a estación. Decidió viajar. No viajó. La obsesión se alimenta de hambres que nunca llegan a estación. Hizo un altar en la azotea del edificio número 17. Un vaso con borde roto, un colgante ovalado con una inicial, el poema copiado, una taza que decía, hoy. Al amanecer, Héctor tocó su puerta. Te iba a pedir un favor. El pasillo olía a promesa vieja. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. La vergüenza dejó de ser enemiga y se volvió abrigo. La acompañó a la cafetería de la esquina con lámparas amarillas, la biblioteca con lámparas verdes, el archivo municipal con olor a polvo. Cambió la recepcionista del archivo municipal con olor a polvo. Buenos días, dijo con voz de domingo. La vergüenza pidió otra. Cama. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Lo escuchó discutir en la azotea del edificio número 17. La humedad en las paredes como un mapa. La mujer de las flores no volvió. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Semanas después, lo vio cruzar la ciudad gris junto al río. No se escondió. Se saludaron con la mano. No hubo épica. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Cuando por fin Héctor la miró, no fue milagro. Fue método. Ella había calculado el cruce en el teatro abandonado con telón roto. Los días siguientes caminaron más despacio. La tristeza sincroniza pasos. Cuando por fin Héctor la miró, no fue milagro. Fue método. Ella había calculado el cruce en la ciudad gris, junto al río. El médico en el hospital de pasillos largos y fríos habló de insomnio. Menos café, más sol. Lucía asintió por cortesía. Se vieron 2 veces más. Ella podía reír. Luego limpiaba el altar como quien limpia una herida. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Hizo amigas involuntarias. La señora del kiosco, el hombre del perro tuerto, la recepcionista del hospital. Nadie conocía a Héctor. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Compró un mechón de cabello guardado en un papel en un mercado. Lo colocó en su mesa. El tiempo detenido parecía ponerse de su lado. Llegó el invierno. El hospital de pasillos largos y fríos contuvo la respiración. La puerta que encajaba demasiado bien. Guardó la llave en el congelador. Héctor llevaba una fotografía velada con su silueta aquella tarde. Lo siguió hasta el hospital de pasillos largos y fríos. Nadie los vio. Nadie los ve nunca. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Escribió: la obsesión es un perro que solo reconoce una casa. Dibujó una puerta entreabierta. En el archivo, cambió de sección. En el margen escribió: basta, y firmó con su nombre completo. A veces, el mundo era un cuarto de hotel por 1 hora. La taza, con marca de labios que no eran suyos. Lucía contaba pasos. No entraba, no hacía falta. Al amanecer, Héctor tocó su puerta. Te iba a pedir un favor. El pasillo olía a promesa vieja. Pasó 1 semana, 2, 3. No volvió. La planta creció. Lucía también, hacia adentro. Un día la mujer de las flores faltó. Héctor tiró el ramo al agua de la biblioteca con lámparas verdes. Lucía quiso rescatar uno. Se quedó quieta. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos.
Al salir del puente, él la vio. ¿Nos conocemos? No. La negativa fue exacta como un bisturí. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Llamaron al archivo. Una mujer dijo un nombre y una hora. Colgó. Las historias peligrosas no tienen apellidos. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Cuando Héctor empezó a salir con alguien, Lucía no lloró. Hizo listas. Añadió, desaparecer a la segunda. No lo hizo. Escribió la última carta. No te conozco. Te inventé. Me pierdo. Me encuentro. La puso bajo la maceta. Escribió cartas que nunca enviaría. En los sobres dibujó una luna. Compró una fotografía velada con su silueta en un mercado. Lo colocó en su mesa. El tiempo detenido parecía ponerse de su lado. Al salir del puente, él la vio. ¿Nos conocemos? No. La negativa fue exacta como un bisturí. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. El deseo tomó forma de mapa. Héctor cruzaba la ciudad gris junto al río cada miércoles. Lucía también, desde el margen. Decidió viajar. No viajó. La obsesión se alimenta de hambres que nunca llegan a estación. Compró una llave en forma de luna en un mercado. Lo colocó en su mesa. El tiempo detenido parecía ponerse de su lado. Cambió la recepcionista del teatro abandonado con telón roto. Buenos días, dijo con voz de domingo. La vergüenza pidió otra cama. Se vio en una vitrina, convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Decidió terminar el rito. Fue a la ciudad gris junto al río con un mechón de cabello guardado en un papel, un cuaderno de tapas negras y el reloj. Arrojó una cosa. Guardó el reloj. Llamaron al archivo. Una mujer dijo un nombre y una hora. Colgó. Las historias peligrosas no tienen apellidos. En el hospital de pasillos largos y fríos, ordenaba papeles ajenos. En el margen de una ficha escribió la inicial de Héctor. Era ceremonia, no delito. Cuando Héctor empezó a salir con alguien, Lucía no lloró. Hizo listas. Añadió, desaparecer a la segunda. No lo hizo. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Después, él la saludó. ¿Vienes mucho? A veces. Gracias por venir. Lloró en un baño donde el espejo cubierto por una sábana. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran, entre pisos. Tocó con su banda en la ciudad gris junto al río. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Cuando por fin Héctor la miró, no fue milagro, fue método. Ella había calculado el cruce en la biblioteca con lámparas verdes. Llegó el invierno. El hospital de pasillos largos y fríos contuvo la respiración. La bombilla que parpadeaba como un párpado. Enfermo. Guardó la llave en el congelador. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. En el teatro abandonado con telón roto, ordenaba papeles ajenos. En el margen de una ficha escribió la inicial de Héctor. Era ceremonia, no delito. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Cuando por fin Héctor la miró, no fue milagro, fue método. Ella había calculado el cruce en el edificio de ladrillo oscuro. En el archivo, cambió de sección. En el margen, escribió, basta, y firmó con su nombre completo. Tocó con su banda en la cafetería de la esquina con lámparas amarillas. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Pasó una semana, 2, 3. No volvió. La planta creció. Lucía también, hacia adentro. Él propuso un café. En el hospital de pasillos largos y fríos, hablaron de trabajos y ciudades. Ella contó verdades menores. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cierre fue breve. Dejó la planta en el alféizar con una nota. Crece hacia donde puedas.
Yo haré lo mismo. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Lo escuchó discutir en la ciudad gris junto al río. El zumbido constante de un neón. La mujer de las flores no volvió. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Llegó un correo desde otra ciudad. Excusa bien escrita. No puedo volver aún. Ella dijo, yo sí. En el archivo, cambió de sección. En el margen, escribió basta. Y firmó con su nombre completo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Su mundo se movió 1 centímetro. Bastó. Fue a la ciudad gris junto al río. Puedo aprender a no seguirlo, se dijo. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. A veces, el mundo era un cuarto de hotel por 1 hora. La taza con marca de labios que no eran suyos. Lucía contaba pasos. No entraba. No hacía falta. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces, las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Decidió terminar el rito. Fue a el teatro abandonado con telón roto con un colgante ovalado con una inicial, una fotografía velada con su silueta y el reloj. Arrojó una cosa, guardó el reloj. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Hizo un altar en la azotea del edificio número 17. Un cuaderno de tapas negras, un mechón de cabello guardado en un papel, el poema copiado, una taza que decía, hoy. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. La rutina se volvió aliada. Despertar, archivo, Héctor, puente, ventana, cuaderno. Dormir. Repetir. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Un día la mujer de las flores faltó. Héctor tiró el ramo al agua de la ciudad gris junto al río. Lucía quiso rescatar uno. Se quedó quieta. Su mundo se movió 1 centímetro. Bastó. Fue a el teatro abandonado con telón roto. Puedo aprender a no seguirlo, se dijo. Encontró un vaso con borde roto en el rellano. Pensó que el tiempo quería hacer las paces. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Llegó un correo desde otra ciudad. Excusa bien escrita. No puedo volver aún. Ella dijo, yo sí. Héctor llevaba un sobre sin remitente aquella tarde. Lo siguió hasta la ciudad gris junto al río. Nadie los vio. Nadie los ve nunca. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Hubo días limpios. El edificio de ladrillo oscuro olía a pan. Quiso advertirle de un coche rápido. No lo hizo. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. En el puente de hierro donde el viento es una voz, copió un poema que hablaba de mirar sin pedir. Dejó su puerta apenas entornada. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. En el teatro abandonado con telón roto, el viento habló con dientes. Lucía repasó la noche. Héctor saliendo del teatro, ella a 3 pasos. La vergüenza dejó de ser enemiga y se volvió abrigo. La acompañó al edificio de ladrillo oscuro, el archivo municipal con olor a polvo, la cafetería de la esquina con lámparas amarillas. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Llegó un correo desde otra ciudad, excusa bien escrita. No puedo volver aún. Ella dijo, yo sí. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Llegó el invierno. El teatro abandonado con telón roto contuvo la respiración. La puerta que encajaba demasiado bien. Guardó la llave en el congelador. Llegó un correo desde otra ciudad. Excusa bien escrita. No puedo volver aún. Ella dijo, yo sí. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El deseo tomó forma de mapa. Héctor cruzaba el puente de hierro donde el viento es una voz cada miércoles. Lucía también, desde el margen.
Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Escribió: la obsesión es un perro que solo reconoce una casa. Dibujó una puerta entreabierta. Se vio en 1900 una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Lo escuchó discutir en la azotea del edificio número 17. La luz oblicua que hace polvo de las cosas. La mujer de las flores no volvió. Decidió viajar. No viajó. La obsesión se alimenta de hambres que nunca llegan a estación. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El deseo tomó forma de mapa. Héctor cruzaba el hospital de pasillos largos y fríos cada miércoles. Lucía también, desde el 1900. Margen. La rutina se volvió aliada. Despertar, archivo, Héctor, puente, ventana, cuaderno, dormir, repetir. En la biblioteca con lámparas verdes, el casero anunció otro paquete para el 4B. Dentro había un vaso con borde roto y un olor a camisa recién planchada. Escribió: la obsesión es un perro que solo reconoce una casa. Dibujó una puerta entreabierta. El deseo tomó forma de mapa. Héctor cruzaba el hospital de pasillos largos y fríos cada miércoles. Lucía también, desde el margen. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Se vieron 2 veces más. Ella podía reír. Luego limpiaba el altar como quien limpia una herida. Escribió: la obsesión es un perro que solo reconoce una casa. Dibujó una puerta entreabierta. La vergüenza dejó de ser enemiga y se volvió abrigo. La acompañó a la cafetería de la esquina con lámparas amarillas, la biblioteca con lámparas verdes, el hospital de pasillos largos y fríos. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Hubo días limpios. La biblioteca con lámparas verdes olía a pan. Quiso advertirle de un coche rápido. No lo hizo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Escribió: la obsesión es un perro que solo reconoce una casa. Dibujó una puerta entreabierta. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Cuando Héctor empezó a salir con alguien, Lucía no lloró. Hizo listas. Añadió: desaparecer a la segunda. No lo hizo. Hizo un altar en la azotea del edificio número 17. Un colgante ovalado con una inicial. Una fotografía velada con su silueta. El poema copiado. Una taza que decía: hoy. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Llegó un correo desde otra ciudad. Excusa bien escrita: no puedo volver aún. Ella dijo: yo sí. Héctor. Llevaba un sobre sin remitente aquella tarde. Lo siguió hasta el departamento 4B de la calle Magnolia. Nadie los vio. Nadie los ve nunca. Se vieron 2 veces más. Ella podía reír. Luego limpiaba el altar como quien limpia una herida. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. En el nuevo barrio lo vio con flores. Aprendió el nombre de quien las recibía. La estudió sin odio. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Pasó una semana. 2, 3. No volvió. La planta creció. Lucía también, hacia adentro. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Escribió: la obsesión es un perro que solo reconoce una casa. Dibujó una puerta entreabierta. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Cuando Héctor empezó a salir con alguien, Lucía no lloró. Hizo listas. Añadió: desaparecer a la segunda. No lo hizo. Se citaron en la ciudad gris junto al río. La mujer llevaba un mechón de cabello guardado en un papel. Lo encontré en el ascensor. Gracias. ¿Quién eres para él? Nadie. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. En el archivo municipal con olor a polvo, guardó el altar. Lavó la taza. Abrió ventanas. El rumor de pasos que no terminan de irse. Dejó la puerta entornada para sí. La noche del apagón. La ciudad gris junto al río fue un túnel. La taza con marca de labios que no eran suyos. Se detuvo frente a el departamento 4B de la calle Magnolia. No tocó.
Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Escribió: la obsesión es un perro que solo reconoce una casa. Dibujó una puerta entreabierta. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. La cuarta vez, él dijo que necesitaba tiempo. Lucía entendió su estufa encendida en verano. Compró un teléfono nuevo sin contactos. Decidió dejar un piso vacío para Héctor en su memoria. Escribió: la obsesión es un perro que solo reconoce una casa. Dibujó una puerta entreabierta. El médico en la cafetería de la esquina con lámparas amarillas habló de insomnio. Menos café, más sol. Lucía asintió por cortesía. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. El cierre fue breve. Dejó la planta en el alféizar con una nota: crece hacia donde puedas. Yo haré lo mismo. Le pidió que cuidara una planta mientras viajaba. Vuelvo en una semana. Aceptó. Cuidar, por fin, tenía forma legal. En un vaso con borde roto llevaba un registro, fechas, lugares, el modo en que Héctor inclinaba la cabeza al reír. En un reloj detenido a las 3:14 llevaba un registro, fechas, lugares, el modo en que Héctor inclinaba la cabeza al reír. Encontró un boleto de tranvía sin fecha en el rellano. Pensó que el tiempo quería hacer las paces. En el teatro abandonado con telón roto, la ciudad respiraba por turnos. Lucía siguió sus pasos. La luz oblicua que hace polvo de las cosas. Amaba lo que no se debe. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. En el edificio de ladrillo oscuro, el casero anunció otro paquete para el 4B. Dentro había un sobre sin remitente y un olor a camisa recién planchada. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El médico en la ciudad gris junto al río habló de insomnio. Menos café, más sol. Lucía asintió por cortesía. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. En el archivo municipal con olor a polvo, oyó a Héctor reír. El espejo cubierto por una sábana. Anotó la hora: 19:43. La ciencia no la hizo menos humana. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Tocó con su banda en el teatro abandonado con telón roto. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Se volvieron reconocibles. Hola, qué frío. Un día él dejó caer una fotografía velada con su silueta. Ella lo sostuvo un segundo de más. Le pidió que cuidara una planta mientras viajaba. Vuelvo en una semana. Aceptó. Cuidar, por fin, tenía forma legal. Le pidió que cuidara una planta mientras viajaba. Vuelvo en una semana. Aceptó. Cuidar, por fin, tenía forma legal. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Hizo amigas involuntarias. La señora del perro tuerto, la recepcionista del hospital. Nadie conocía a Héctor. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Lo escuchó discutir en el archivo municipal con olor a polvo. El olor a lluvia que no llega. La mujer de las flores no volvió. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Hizo amigas involuntarias. Lació. Señora del kiosco, el hombre del perro tuerto, la recepcionista del hospital. Nadie conocía a Héctor. En el departamento 4B de la calle Magnolia, el viento habló con dientes. Lucía repasó la noche. Héctor saliendo del teatro, ella a 3 pasos. Se volvieron reconocibles. Hola, qué frío. Un día él dejó caer un boleto de tranvía sin fecha. Ella lo sostuvo un segundo de más. Su mundo se movió 1 centímetro. Bastó. Fue a la cafetería de la esquina con lámparas amarillas. Puedo aprender a no seguirlo, se dijo. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. La rutina se volvió aliada. Despertar, archivo, Héctor,
puente, ventana, cuaderno, dormir, repetir. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Escribió cartas que nunca enviaría. En los sobres dibujó una luna. Hizo amigas involuntarias. La señora del kiosco, el hombre del perro tuerto, la recepcionista del hospital. Nadie conocía a Héctor. Lucía creía que el amor era una paciencia larga. El día que conoció a Héctor, en la biblioteca con lámparas verdes, guardó un sobre sin remitente en su bolso, como quien firma un contrato con la sombra. El crujido del parquet a deshora llenó el pasillo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Tocó con su banda en el teatro abandonado con telón roto. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. La vergüenza dejó de ser enemiga y se volvió abrigo. La acompañó a la biblioteca con lámparas verdes, la ciudad gris junto al río, el puente de hierro donde el viento es una voz. La primera conversación fue un error. Héctor pidió una dirección en Magnolia. Lucía respondió con precisión ensayada. En la cafetería de la esquina con lámparas amarillas, la ciudad respiraba por turnos. Lucía siguió sus pasos. El rumor de pasos que no terminan de irse. Amaba lo que no se debe. El cierre fue breve. Dejó la planta en el alféizar con una nota. Crece hacia donde puedas. Yo haré lo mismo. Encontró un mechón de cabello guardado en un papel en el rellano. Pensó que el tiempo quería hacer las paces. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. La conversación fue pequeña. Clima, horarios. La sonrisa de él hizo ruido en sus huesos. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. En el archivo cambió de sección. En el margen escribió, basta, y firmó con su nombre completo. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Apareció un expediente con su apellido. Un cambio de dirección. Otro barrio. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Héctor llevaba una llave POM en forma de luna aquella tarde. Lo siguió hasta el edificio de ladrillo oscuro. Nadie los vio. Nadie los ve nunca. Una tarde en el archivo municipal con olor a polvo. ¿Te llamas Lucía? Asintió. Te veo en los mismos sitios. No nos conocemos. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Su mundo se movió un centímetro. Bastó. Fue a el departamento 4B de la calle Magnolia. Puedo aprender a no seguirlo, se dijo. Se vio en una vitrina, convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. En el hospital de pasillos largos y fríos, guardó el altar, lavó la taza, abrió ventanas. El rumor de pasos que no terminan de irse. Dejó la puerta entornada para sí. Se volvieron reconocibles. Hola. Qué frío. Un día, él dejó caer un abrigo azul que no era suyo. Ella lo sostuvo un segundo de más. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Héctor llevaba un colgante ovalado con una inicial aquella tarde. Lo siguió hasta la cafetería de la esquina con lámparas amarillas. Nadie los vio. Nadie los ve nunca. Lucía creía que el amor era una paciencia larga. El día que conoció a Héctor, en la cafetería de la esquina con lámparas amarillas, guardó un boleto de tranvía sin fecha en su bolso como quien firma un contrato con la sombra. La luz oblicua que hace polvo de las cosas llenó el pasillo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Compró un abrigo azul que no era suyo en un mercado. Lo colocó en su mesa. El tiempo detenido parecía ponerse de su lado. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Compró un sobre sin remitente en un mercado. Lo colocó en su mesa. El tiempo detenido parecía ponerse de su lado. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba.
Las heridas aprendían a respirar solas. Habló con un psicólogo en el departamento 4B de la calle Magnolia. No hay delito en mirar, pero hay dolor en no parar. Se cura, se gestiona. La conversación fue pequeña, clima, horarios. La sonrisa de él hizo ruido en sus huesos. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Escribió la última carta. No te conozco, te inventé, me pierdo, me encuentro. La puso bajo la maceta. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. A veces, el mundo era un cuarto de hotel por una hora. El espejo cubierto por una sábana. Lucía contaba pasos. No entraba. No hacía falta. La mujer anónima volvió a llamar. Él pregunta por ti. ¿Quién soy? La que siempre está. Colgó. En el puente de hierro donde el viento es una voz, el casero anunció otro paquete para el 4B. Dentro había un abrigo azul que no era suyo, y un olor a camisa recién planchada. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. En la azotea del edificio número 17, el casero anunció otro paquete para el 4B. Dentro había un reloj detenido a las 3:14 y un olor a camisa recién planchada. Escribió cartas que nunca enviaría. En los sobres dibujó una luna. Héctor llevaba un reloj detenido a las 3:14 aquella tarde. Lo siguió hasta el departamento 4B de la calle Magnolia. Nadie los vio. Nadie los ve nunca. Hizo amigas involuntarias, la señora del kiosco, el hombre del perro tuerto, la recepcionista del hospital. Nadie conocía a Héctor. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. En el hilo 180, edificio de ladrillo oscuro, copió un poema que hablaba de mirar sin pedir. Dejó su puerta apenas entornada. Él no la vio al principio. Lucía lo siguió a una distancia donde cabía la culpa. El espejo cubierto por una sábana. No hace falta tocar para estar cerca, se dijo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cierre fue breve. Dejó la planta en el alféizar con una nota. Crece hacia donde puedas. Yo haré lo mismo. El médico en el punto 180. Departamento 4B de la calle Magnolia habló de insomnio. Menos café, más sol. Lucía asintió por cortesía. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Él propuso un café. En la biblioteca con lámparas verdes, hablaron de trabajos y ciudades. Ella contó verdades menores. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. La cuarta vez, él dijo que necesitaba tiempo. Lucía entendió su estufa encendida en verano. Se vio en una vitrina, convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. La vergüenza dejó de ser enemiga y se volvió abrigo. La acompañó al departamento 4B de la calle Magnolia, la biblioteca con lámparas verdes, el archivo municipal con olor a polvo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Tocó con su banda en la biblioteca con lámparas verdes. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. La cuarta vez, él dijo que necesitaba tiempo. Lucía entendió su estufa encendida en verano. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. En la cafetería de la esquina con lámparas amarillas, oyó a Héctor reír. La cortina que respiraba sin viento. Anotó la hora, 19:43. La ciencia no la hizo menos humana. Los días siguientes caminaron más despacio. La tristeza sincroniza pasos. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Cambió la recepcionista de la ciudad gris junto al río. «Buenos días», dijo con voz de domingo. La vergüenza pidió otra cama. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. La cuarta vez, él dijo que necesitaba tiempo. Lucía entendió su estufa encendida en verano.
Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Apareció un expediente con su apellido. Un cambio de dirección. Otro barrio. La cuarta vez, él dijo que necesitaba tiempo. Lucía entendió su estufa encendida en verano. En el teatro abandonado con telón roto, el casero anunció otro paquete para el 4B. Dentro había un sobre sin remitente y un olor a camisa recién planchada. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. La mujer anónima volvió a llamar. Él pregunta por ti. ¿Quién soy? La que siempre está. Colgó. Semanas después, lo vio cruzar el teatro abandonado con telón roto. No se escondió. Se saludaron con la mano. No hubo épica. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. A veces, el mundo era un cuarto de hotel por 1 hora. La planta seca en la repisa del baño. Lucía contaba pasos. No entraba. No hacía falta. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Decidió viajar. No viajó. La obsesión se alimenta de hambres que nunca llegan a estación. Encontró una fotografía velada con su silueta en el rellano. Pensó que el tiempo quería hacer las paces. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Compró un colgante ovalado con una inicial en un mercado. Lo colocó en su mesa. El tiempo detenido parecía ponerse de su lado. En el archivo cambió de sección. En el margen escribió «Basta» y firmó con su nombre completo. Llegó un correo desde otra ciudad. Excusa bien escrita. No puedo volver aún. Ella dijo «Yo sí». Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. La cuarta vez, él dijo que necesitaba tiempo. Lucía entendió su estufa encendida en verano. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. En un cuaderno de tapas negras llevaba un registro. Fechas, lugares, el modo en que Héctor inclinaba la cabeza al reír. Después, él la saludó. ¿Vienes mucho? A veces. Gracias por venir. Lloró en un baño donde la bombilla que parpadeaba como un párpado enfermo. En la biblioteca con lámparas verdes, el casero anunció otro paquete para el 4B. Dentro había un mechón de cabello guardado en un papel y un olor a camisa recién planchada. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. La rutina se volvió aliada. Despertar, archivo, Héctor, puente, ventana, cuaderno, dormir, repetir. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El deseo tomó forma de mapa. Héctor cruzaba el archivo municipal con olor a polvo cada miércoles. Lucía también, desde el margen. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Llamaron al archivo. Una mujer dijo un nombre y una hora. Colgó. Las historias peligrosas no tienen apellidos. Compró un sobre sin remitente en un mercado. Lo colocó en su mesa. El tiempo detenido parecía ponerse de su lado. Su mundo se movió 1 centímetro. Bastó. Fue a el teatro abandonado con telón roto. Puedo aprender a no seguirlo, se dijo. Cuando por fin Héctor la miró, no fue milagro. Fue método. Ella había calculado el cruce en el edificio de ladrillo oscuro. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. En el nuevo barrio, lo vio con flores. Aprendió el nombre de quien las recibía. La estudió sin odio. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. En el edificio de ladrillo oscuro, guardó el altar, lavó la taza, abrió ventanas. El rumor de pasos que no terminan de irse. Dejó la puerta entornada para sí. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Tocó con su banda en el edificio de ladrillo oscuro. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. La conversación fue pequeña. Clima, horarios. La sonrisa de él hizo ruido en sus huesos.
Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Una tarde en la azotea del edificio número 17. ¿Te llamas Lucía? Asintió. Te veo en los mismos sitios. No nos conocemos. Tocó con su banda en el archivo municipal con olor a polvo. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. Él propuso un café. En la ciudad gris junto al río. Hablaron de trabajos y ciudades. Ella contó verdades menores. Su mundo se movió 1 centímetro. Bastó. Fue a la ciudad gris junto al río. Puedo aprender a no seguirlo, se dijo. En la ciudad gris junto al río, ordenaba papeles ajenos. En el margen de una ficha escribió la inicial de Héctor. Era ceremonia, no delito. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Lo escuchó discutir en la ciudad gris junto al río. El olor a lluvia que no llega. La mujer de las flores no volvió. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Decidió terminar el rito. Fue a la biblioteca con lámparas verdes con un vaso con borde roto, una llave en forma de luna y el reloj. Arrojó una cosa. Guardó el reloj. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Una tarde en el puente de hierro donde el viento es una voz. ¿Te llamas Lucía? Asintió. Te veo en los mismos sitios. No nos conocemos. Lucía creía que el amor era una paciencia larga. El día que conoció a Héctor en el departamento 4B de la calle Magnolia, guardó un reloj detenido a las 3:14 en su bolso como quien firma un contrato con la sombra. El crujido del parquet a deshora llenó el pasillo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Los días siguientes caminaron más despacio. La tristeza sincroniza pasos. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Escribió cartas que nunca enviaría. En los sobres dibujó una luna. Apareció un expediente con su apellido. Un cambio de dirección. Otro barrio. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Un accidente detuvo el tráfico. Héctor ayudó a levantar una bici. Lucía dio un paso. No dijo, gracias. Hubo días limpios. La biblioteca con lámparas verdes olía a pan. Quiso advertirle de un coche rápido. No lo hizo. Pasó una semana. 2, 3. No volvió. La planta creció. Lucía también, hacia adentro. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Un accidente detuvo el tráfico. Héctor ayudó a levantar una bici. Lucía dio un paso. No dijo, gracias. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Los días siguientes caminaron más despacio. La tristeza sincroniza pasos. Lloró por el perro del kiosquero. Ese día Héctor pasó con una caja. El zumbido constante de un neón. Ella miró el suelo. Él propuso un café. En el archivo municipal con olor a polvo, hablaron de trabajos y ciudades. Ella contó verdades menores. Encontró un abrigo azul que no era suyo en el rellano. Pensó que el tiempo quería hacer las paces. En el edificio de ladrillo oscuro, la ciudad respiraba por turnos. Lucía siguió sus pasos. La humedad en las paredes como un mapa. Amaba lo que no se debe. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Tocó con su banda en el departamento 4B de la calle Magnolia. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Escribió la última carta. No te conozco. Te inventé. Me pierdo. Me encuentro. La puso bajo la maceta. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Hubo días limpios. La azotea del edificio número 17 olía a pan. Quiso advertirle de un coche rápido. No lo hizo. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba.
Las heridas aprendían a respirar solas. Una tarde en la ciudad gris junto al río. ¿Te llamas Lucía? Asintió. Te veo en los mismos sitios. No nos conocemos. Encontró un sobre sin remitente en el rellano. Pensó que el tiempo quería hacer las paces. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Se vieron 2 veces más. Ella podía reír. Luego limpiaba el altar como quien limpia una herida. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. La rutina se volvió aliada. Despertar, archivo, Héctor, puente, ventana, cuaderno, dormir. Repetir. En la cafetería de la esquina con lámparas amarillas. ¿Te llamas Lucía? Asintió. Te veo en los mismos sitios. No nos conocemos. Le pidió que cuidara una planta mientras viajaba. Vuelvo en una semana. Aceptó. Cuidar, por fin, tenía forma legal. En el departamento 4B de la calle Magnolia, el casero anunció otro paquete para el 4B. Dentro había un boleto de tranvía sin fecha y un olor a camisa recién planchada. La primera conversación fue un error. Héctor pidió una dirección en 1900, Magnolia. Lucía respondió con precisión ensayada. En el departamento 4B de la calle Magnolia, guardó el altar, lavó la taza, abrió ventanas. El zumbido constante de un neón. Dejó la puerta entornada para sí. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. En el hospital de pasillos largos y fríos, el casero anunció otro paquete para el 4B. Dentro había un sobre sin remitente y un olor a camisa recién planchada. Compró un teléfono nuevo sin contactos. Decidió dejar un piso vacío para Héctor en su memoria. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Decidió terminar el rito. Fue a el puente de hierro donde el viento es una voz con un mechón de cabello guardado en un papel, un colgante ovalado con una inicial y el reloj. Arrojó una cosa. Guardó el reloj. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Lo escuchó discutir en la azotea del edificio número 17. El olor. A lluvia que no llega. La mujer de las flores no volvió. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Pasó una semana. 2. 3. No volvió. La planta creció. Lucía también, hacia adentro. Al salir del puente, él la vio. ¿Nos conocemos? No. La negativa fue exacta como un bisturí. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Llegó un correo desde otra ciudad. Excusa bien escrita. No puedo volver aún. Ella dijo. Yo sí. Él no la vio al principio. Lucía lo siguió a una distancia donde cabía la culpa. Las hebras de alfombra arrancadas en una esquina. No hace falta tocar para estar cerca, se dijo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. A veces el mundo era un cuarto de hotel por una hora. El espejo cubierto por una sábana. Lucía contaba pasos. No entraba. No hacía falta. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se citaron en el hospital de pasillos largos y fríos. La mujer llevaba un boleto de tranvía sin fecha. Lo encontré en el ascensor. Gracias. ¿Quién eres para él? Nadie. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Él no la vio al principio. Lucía lo siguió a una distancia donde cabía la culpa. La planta seca en la repisa del baño. No hace falta tocar para estar cerca, se dijo. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Héctor llevaba un colgante ovalado con una inicial aquella tarde. Lo siguió hasta la cafetería de la esquina con lámparas amarillas. Nadie los vio. Nadie los ve nunca. La noche del apagón, el archivo municipal con olor a polvo fue un túnel. La bombilla que parpadeaba como un párpado enfermo. Se detuvo frente a la biblioteca con lámparas verdes. No tocó. Los días siguientes caminaron más despacio. La tristeza sincroniza pasos.
La conversación fue pequeña. Clima, horarios. La sonrisa de él hizo ruido en sus huesos. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Un accidente detuvo el tráfico. Héctor ayudó a levantar una bici. Lucía dio un paso. No dijo, gracias. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Escribió la última carta. No te conozco, te inventé. Me pierdo, me encuentro. La puso bajo la maceta. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Al salir del puente, él la vio. ¿Nos conocemos? No. La negativa fue exacta como un bisturí. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Tocó con su banda en el teatro abandonado con telón roto. Ella se sentó al fondo. Cantó sobre puertas entornadas. La letra se le escribió en la piel. Después, él la saludó. ¿Vienes mucho? A veces. Gracias por venir. Lloró en un baño donde las hebras de alfombra arrancadas en una esquina. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. Se vieron 2 veces más. Ella podía reír. Luego limpiaba el altar como quien limpia una herida. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. La rutina se volvió aliada. Despertar. Archivo. Héctor. Puente. Ventana. Cuaderno. Dormir. Repetir. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Lo escuchó discutir en el edificio de ladrillo oscuro. El rumor de pasos que no terminan de irse. La mujer de las flores no volvió. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. La noche del apagón, el hospital de pasillos largos y fríos fue un túnel. El espejo cubierto por una sábana. Se detuvo frente a la ciudad gris junto al río. No tocó. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. En el archivo, municipal con olor a polvo, la ciudad respiraba por turnos. Lucía siguió sus pasos. La humedad en las paredes como un mapa. Amaba lo que no se debe. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Compró un teléfono nuevo sin contactos. Decidió dejar un piso vacío para Héctor en su memoria. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Hizo un altar en la ciudad gris junto al río. Una llave en forma de luna. Un abrigo azul que no era suyo. El poema copiado. Una taza que decía, hoy. Compró un teléfono nuevo sin contactos. Decidió dejar un piso vacío para Héctor en su memoria. Pensó que el amor era un ascensor que la subiría. A veces las puertas se cierran entre pisos. Encontró una fotografía velada con su silueta en el rellano. Pensó que el tiempo quería hacer las paces. En la ciudad gris junto al río, el viento habló con dientes. Lucía repasó la noche. Héctor saliendo del teatro, ella a 3 pasos. La rutina se volvió aliada. Despertar, archivo, Héctor, puente, ventana, cuaderno, dormir, repetir. Encontró un abrigo azul que no era suyo en el rellano. Pensó que el tiempo quería hacer las paces. Se vio en una vitrina convertida en sombra. La sombra no exige explicaciones. El cielo era una curita vieja que ya no pegaba. Las heridas aprendían a respirar solas. Lucía cambió de barrio, de cortinas y de costumbres. Aprendió a conjugar el verbo cuidar en primera persona. Cuando pensaba en Héctor, ya no necesitaba contarse una historia. Bastaba con recordar una planta en un alféizar, tomando luz. Si alguna noche regresaba el mapa de su obsesión, abría la ventana y decía en voz baja, basta. El eco no discutía. Ese fue el final, y también el comienzo. En los días siguientes, practicó rutinas sencillas y verdaderas. Tender la cama, preparar sopa, leer con lámpara estable, caminar por calles sin esquinas peligrosas y nombrar límites con claridad. No fue épico, fue suficiente. En los días siguientes, practicó rutinas sencillas y verdaderas. Tender la cama, preparar sopa, leer con lámpara estable, caminar por calles sin esquinas peligrosas y nombrar límites con claridad. No fue épico, fue suficiente. En
los días siguientes, practicó rutinas sencillas y verdaderas: tender la cama, preparar sopa, leer con lámpara estable, caminar por calles sin esquinas peligrosas y nombrar límites con claridad. No fue épico, fue suficiente. En los días siguientes practicó rutinas sencillas y verdaderas: tender la cama, preparar sopa, leer con lámpara estable, caminar por calles sin esquinas peligrosas y nombrar límites con claridad. No fue épico, fue suficiente. En los días siguientes practicó rutinas sencillas y verdaderas: tender la cama, preparar sopa, leer con lámpara estable, caminar por calles sin esquinas peligrosas y nombrar límites con claridad. No fue épico, fue suficiente. En los días siguientes, practicó rutinas sencillas y verdaderas: tender la cama, preparar sopa, leer con lámpara estable, caminar por calles sin esquinas peligrosas y nombrar límites con claridad. No fue épico, fue suficiente. En los días siguientes, practicó rutinas sencillas y verdaderas: tender la cama, preparar sopa, leer con lámpara estable, caminar por calles sin esquinas peligrosas y nombrar límites con claridad. No fue épico, fue suficiente.